Ko te marae o Hoani Waititi tētahi o ngā tohu o te tino rangatiratanga o te ao Māori i ēnei rā nei. He mea whakapuare te marae ki ngā iwi katoa i te rā nei, kia rongo ai rātou i te tāwara pārekareka o te kai, o te ngahau, me te manaakitanga. Anei rā a Manawa Wright. Mātua ake i te rā nei ko te kotahi aroha me te whakangahau. I huakina ngā ringa o Hoani Waititi Marae ki te tini ngerongero mō te Rā o Waitangi. He taonga kia honohono tātou kei roto i te noho i tēnei whenua, me te pōhiri ki ngā manuhiri e haramai ki te noho. I taetae mai mō ngā mahi waiata me ngā mērengi me te aihikirīmi, kai moana, kai mo te wairua. Kei konei tātou e kai ana i ngā kai Māori tēnei taha, e waiata ana ngā waiata Māori, ā, he rā nui. Tāpiringia ko ngā tākaro kore utu mō ngā tamariki hoki. I think we've come a long way, you just look around here, look all the different people, all the different ages, all the different cultures, all getting together and enjoying the day. I think it's lovely. Me tika ai te kōrero, Tē kaha mō ngā take hītori. Signing about something about the Waitangi, about signing the Waitangi Treaty. I reckon it's looking up for Māori, for Māoridom overall. Heoi i ngākau nuitia e te katoa. I think we're working towards um, you know, a good solution. Ehara te kaiwhakangahau nei i te rōpū rongonui o Bob Marley arā te rōpū Wailers. Buffalo soldier, dreadlock rasta. Engari ka waimarie te tini nā te mea ka whakangahau te rōpū waiata rongonui a te ahiahi tonu nei. Ka mutu, i hīkoi ngātahi ana ngā iwi e rua i te rā nei. Manawa Wright, Te Karere.